Kompañia Filo manán tender kona-ba manutensaun ba karreta ambulánsia emerjénsia tolu. Hafoin Servisu Nasionál Ambulánsia Emerjénsia no Medikamentu loke tenderizasaun. Diretór Jerál SNAEM, Simplício Amaral, ba jornalista sira iha nia knaar fatin Caicoli, Dili, kuarta-feira, loron 28, fulan Maiu, tinan 2025. Nia hateten, ba kompañia ne'ebé manán tenderizasaun ne'e, semana oin bele halo ona manutensaun ba karreta ambulánsia hirak ne'e. Liuliu iha SNAEM, kompañia manán ona, manán tuir prosedimentu, regra prosedimentu ne'ebé mak iha, ne'ebé manán ona, mas ne'ebé parte prosedimentu no komisaun avaliasaun sira fó sai ona katak kompañia ne'ebé manán, mas be ninia ezekusaun servisu ne'e kompañia hala'o ona kala, mas husi parte ha'u atu ezije katak kompañia ne'ebé manán ona ba iha manutensaun tenke ser hala'o ona servisu tanba ita hatene katak ambulánsia sira baze iha terrenu, iha munisípiu presiza halo manutensaun tanba servisu ambulánsia ne'e be 24 horas halo movimentu diáriu. Tanba ne'e karik kompañia manán na'in iha ona. Tanba ne'e ita hein atu sira bele servisu lalais hodi nune'e halo manutensaun ba ita-nia karreta ambulánsia sira. Kompañia ne'ebé manán ne'e Filo. Sira timoroan, sira hamutuk iha ne'ebá, sira mak manán. Enkuantu kona-ba atu sosa karreta emerjénsia foun lima, agora foin iha prosesu nia laran, oinsá mak bele loke tenderizasaun ba kompañia sira ne'ebé mak hakarak atu kompete. Kompañia ne'ebé atu kompras ambulánsia ne'e seidauk. Maibé prosesu la'o daudaun ona. Prosesu ita hala'o liuhusi konkursu públiku. Ne'ebé kompañia ne'ebé manán ne'e seidauk fó sai. Dala ruma dentro de semana ida-ne'e, ou bainhira, mas ne'e ita seidauk hatene. Mas kona-ba manutensaun karreta, iha semana kotuk ha'u nasaun fó ona despaxu ba aprovisionamentu, manán na'in iha ona mak ohin kompañia Filo ne'e. Mas ida fali kompras karreta seidauk. Mas ita espera katak be kompras karreta tenke ser be lalais tanba ida-ne'e ezekuta lalais tanba ne'e orsamentu boot, 300 mil, ita presiza be. Tanba karreta sei mai, tanba karreta la prodús iha rai-laran. Karreta sei, ita lakohi atu repete tan hanesan tinan kotuk, fulan tolu haat mós karreta seidauk mai. To'o fim de ano mak karreta foin mai. No totál orsamentu ne'ebé SNAEM aloka ba iha manutensaun ambulánsia emerjénsia ne'e hamutuk dolar 800.000, enkuantu orsamentu atu kompras ambulánsia emerjénsia foun nian ho montante 300.000 dolar amerikanu. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.